Ljudi u moj video danas pa ćemo 3 ukusa grickalice. Ovaj plavi. Drugi je ovaj 3 boje ima. A treći je Doritos narandžasti. Evo. Three hours later. Mmm. 10 od 10. Deset od 10. I treća ovaj blending pot. Deset od 10. I ako vam se svidao ovaj video, ostavite like and subscribe. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Ciao. Ciao.